Date Rush ekoso ewo TV3 ajasa dodo na ekasa de efa eho ye dwumadi ma ekokope eye empena sebio na ebiemu ansusu no mema ansusu ko ekokope empena na se wo mo kanchima ewo honom asinse wo mu ne sezese no ma no unya bi ewo montenso na watimi afre wo mu mema no ansusu hu ne sezese no ma ansusu hu ne sezese mema no ansusu wo mo approach wo mu enti ene kwan a wo mo so befa so a wo mo ebenya wo mo mema ne se wo ba bigina TV so na wo ma che wo mo ye capabilities ni wo mo abilities a wo betimi edi juma na se wo be kire nyoma wo mo ewo enu ntie hu be nya se be ma ebeba ba be so wo mu emu na ne wo mo ntu etimi ni wo mo etu anamo akwakopimu ewo awarie emu na dwumade yi eba ye no ene dodo na etena se ehwe eye wo mu dwumade ne sanse wo mu ni se bi hwe no eye for fun ebi so hu ni se da bi we dey please of say we find true love any dey ka ehun na kame kwakwa yes Date Rush e de ensempa na eba ewo wo mayi emu e de wo how pan so na ebre ebiemu so ema ene emema yi ewo wo mo emonti ana se wo mo day to day life no dey na make say video bi aba be piemu ewo makono eso am abranti a wo no so ye male participants e de ema ye reality show yi yemia ni din ebebeto abonten say Raymond ene abaya wo no susu ni din a dodo na di nim no ewo ye Date Rush ho eye sila ai na okoko hu abaya yi wo abonten agese wo ne be ma foforo ena na ete wo no ene elumu no ase yemia be me kokoto wo me chi Raymond yi kokoto ho no me chi Raymond yi wo ne sila agese wo keka wo man advice wo man lyrics say de be ya agese abaya yi ebete eya na say na agese ne wo mo etimi bi na nkomodidi mu na be ma na wote eyesela enjin wode na no ebebetu nse ni ne no anu Raymond ko kwa pai anu mu chese ne bufu aba wote na wo firi a wode wa no ebebetu nse mabusafo ekwakwa ye etwema menchi twede ebopa na ekoso ewo na ebusafo mai ko hwe video no embra ne ba ye beto aso I don't receive because of what you take everything. I don't miss any episode. Please. Don't miss any episode. Yo, tell me what's up. What's up? Where you from? What's up? How they talk like that? What's up? And you I don't come up for that. Come up for that. What's up? How they talk like that? What's up? Where are you in the talk? Where you go? Hey. Na abusiafo se hu se de enoma no koye agese sila crampo no wo no ye na agese de wo stop be ma na nko ne netie no na agese wo no atimi aye de twitwa nsam so hu se de ye wo no edi esi njen agese Raymond so de na agese wo no de agese wa tepraga onu de nya agese ye stop na eyeye na enunti abusiafo mi gusa se enti so reality shows aye ye no TV so anati ye show programs a ekokoso wo televisions eso no eye ne kwan so a eno no ana because me baba begina ho a hye de metimi ayem na be ma aba no aba bechuzu oba wo pe na oba so aba begina ho aye ne ho na ye be ma so aba no aba bechuzu de ope na je se wo bia eba abonten ana se wo bia eba aba bepe no do e wo TV enso na se be kwa ko bia chire se afa in reality in our real life ni be share your ho abonten na ebeba be ya atwede ebo ene de ka eye ehun edia ene na dwumadia na program aye de eba no ebo ana because ozo na susu se eye Date Rush eye scam because ebo on ma be be on platform and so ba be gina wonu se woni wo ba ewa wa ne etie na enti wo ba be po ba san so ba be on no a ono susu wo eye platform na ono so ba be gina wonu se woni be me bia na obegina ho se wo ba be be ma enu nti no dudu na susu se program no bo mo enho amputi no on hold edi kwan so mo ma kwan e ma start programs no ekọ eso because they say ni hia educative programs are ebetimi abua youth no ama wo matimi abua eye wo mo bra se de sem na e pata na mu enye bibi ese wo hwe video yi ene se de enyoma na nsema AP free Date Rush mu eba no so foto be na de be mempeni for the program yi ana so yan to so enche eye program ya na se yan to so ema
program yi system na enkofo enko anase yentwitwa eye so kwaneni emfa free TV stations no eso for you travel far ensemi hu ebetuja otuma GH comment section like videos na share all the social media platform eso ekeskapa any dasene ebesan edi share